Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 10 de Hidden Agenda, estaremos juntos basados en el libro. Bueno, es que quiero ir a comer juntos, entonces espera que vuelva y comamos juntos. No quiero esperar, sus delgados ojos todavía estaban sobnolientos por la fiebre, su fiebre daba una sensación de que estaban pasando muchas cosas en su pecho. No nos queda mucho tiempo. Pronto terminará el primer semestre. La expresión del rostro de alguien debilitado por la fiebre hizo que Sintax se sintiera ansioso. Nunca antes había visto a Giranay así. Sus profundos ojos negros estaban llenos de preocupación. ¿A qué le tienes miedo, Jock? Yo acabo de tener un sueño. Soñé que te llevaba al aeropuerto y luego te fuiste. Cuando nos encontramos comenzó el semestre y luego me desperté. Es solo un sueño, pero no quiero soñar eso. No quiero verte, déjame. Una mano grande tocó suavemente la mejilla blanca. Era una mano caliente y áspera, pero Sintag enterró su rostro en ella. No voy a ninguna parte, solo me voy a casa y volveré. Lo sé, lo sé, pero no quiero, pero volveré de todos modos. Lo sé, pero yo solo, solo quiero pasar tiempo contigo. Esos son los pensamientos de Hiranai. Probablemente no sepa cómo decirlo. Quiere estar con Sintag por mucho tiempo, pero tampoco quiere ser egoísta con Sintag. Bebe tu medicina para mejorar. Cuando sus miradas se encontraron, Sintag sintió una ola de sentimientos inundando su corazón. También quería volver a casa para ver a su familia, pero en su corazón, seguramente debe estar sintiendo lo mismo que Hiranai. Si me mejoro, volverás, ¿no? El enfermo comenzó a actuar como un niño pequeño. Todavía tengo que ir a casa de todos modos. Si te recuperas, iré a casa sin preocuparme. Entonces, cuando termines la escuela, ¿podrías ir a casa conmigo a jugar? La última frase confundió al joven enfermo. ¿Ir a tu casa, a Krabi? Mm, al principio iba a pedirle que vinieras conmigo esta vez, pero nunca traje a mis amigos a casa, así que temo que mis padres se sorprenderán. Así que... Esta vez, cuando regrese a casa, se lo contaré a mis padres, primero para que puedan entenderlo, pero... les diré que eres mi amigo, no te enojes conmigo, ¿ok? El miedo, la ansiedad, la duda sobre los sentimientos del otro, fueron destruidos hasta que no quedó ni un rastro de polvo. Es cierto que Sintag no reveló su verdadera relación con su familia, pero cada una de sus acciones le demostró que era especial el tiempo no era menos importante porque estaban a punto de graduarse pero era menos importante porque dedicaron toda su consideración y preocupación el uno por el otro incluso si sono dice que lo ama o le gusta incluso si solo podemos abrazarnos o besarnos pero los sentimientos que tiene para ofrecer es muy obvio acerca de cómo es especial una gran mano recorrió el cuerpo esbelto y lo sostuvo con fuerza contra su pecho. Sintex se congeló por un momento, pero rápidamente se relajó, como se había prometido a sí mismo que aprendería acerca de este hombre. Estaba listo para aprender las profundas pero significativas emociones ocultas de Giranai. Gracias, oh, so. gracias porque... Gracias por tanto. Sintac apoyó su rostro en el fuerte hombro del enfermo. Su torso era cálido. Estar aquí me hace darme cuenta de que las personas fuertes como Hiranai también son débiles. Cuando pretendes conocer a la otra persona, tienes que aprender también a estar con esta persona en los momentos cuando es fuerte y en los momentos de debilidad. Quédate conmigo, So. Una mano blanca acarició suavemente la ancha espalda. Mm, Hiranai, mm, promesa, estaremos juntos.